life of prosperity. Sister, sister, you know. Happy birthday. Thanks. Ebe dede wọn ghi mẹ wan yọ na. Ọba kọ ẹrọ. Ah, well, it is. Cheers, cheers this way. Please sing for my daughter. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? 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 Hip, hip, hip. Hooray! Yes, man. Who be that one? Anihin. Ọbokhian. Wẹ sẹ. How are you? Ọtẹn mwẹ. How are me? Erha uwa ya mu emwa fo vbe evun wẹ, kevbe a sẹ nọ, how are me? Deghẹ a ghi kpa vbe ẹki wẹ, how are me? La iran ru owa. Ọ ma. La gu mwẹ mu ẹkpo la owa. Lare, lare, lare. Wa ha. Gu mwẹ mu ẹkpo la owa. U gele ta wẹ how are me? Ao, you think say all this while bẹbẹ na so that bring am come out? Baby, na. Ni mẹ gu wẹ mu ẹkpo la owa. My friend, if you no fit carry your bag, you no respect the word this one. I no understand. Ima gba gui a. Iwa hia, they know ima gba gui a. Uwa ẹn wa. Whatever, please. Nonsense. Ọha mu ẹ ni gbẹ kpo, ọtẹn ni di diọn ẹgbẹ rẹn. Usu a ba mu ẹ ba ti. Wow, what's this celebration all about? Wow, baby. Honey, that is my sister. Yeah, your sister. Yes, big sis. How are you? Baby, how are you? I'm fine, thank you. You're welcome. My princess. How are you, baby? Welcome, welcome. Thank you. What's the celebration all about? It's her mother's birthday. That's true. Happy birthday, baby. It's also my birthday. It's a birthday today. Wow, wow, wow. That's great. That means we are all going out. I'm going to take you. Yes! Yeah. For that. Not now, please. I'm just coming now. I need to relax. Okay. Ọma do carry. You can relax now. Yes, can relax now. That should be. I'll join you guys. That's a good idea. Yeah. I'll join you guys. I'm coming. Excuse me. All right. All right, auntie. Okay. So please, take your drink. No, baby, I don't want to drink, yes. Okay. But baby, where are you taking us to? Where do you guys want? Amanda, where do you want? Please be careful with the bag. Okay. Honey, anywhere. What about my ties? Ties. Oh. No, mommy, mommy, no, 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 no. Let's go to Kilimanjaro. Kilimanjaro, we know where Kilimanjaro is. Fine. Hey, come on. Ah, oh, una dey go out? Ẹhẹ. U bẹrẹ ma ladian, wa nọ wẹ una dey go. Will you keep quiet? Wa gu mẹ guan. Wetin dey worry you? Dey try. We dey go out. Dey try me. Only Alabama. Oga, Stop, okay. Fine. Baby, how are you? I'm fine, you're welcome. Okay? You don't need to strong for yourself. Please. You are aware, you know, anything we are with you. Amada, anything about. Hey. Ah, ah, sister. Thank you. Bless you. Bless you, sir. Thank you so much. I appreciate it. So how was it? I hope you enjoyed yourself, birthday girl. Bless you. Ure wa hẹ? Yeah. You sure? Yeah. Maybe I'm sure. Babe, I will be inside. Ah, okay. Bless you, sir. Yeah. Honey, you dey want? No problem. Like I said, but ọmọ na, o ya otọ ya gualọ better one. Eh? It's not all that glitter that gold. O dọ kpe wa mose wa wule la o. No. No. It's okay, sis. My dear, the brother of my work. Honey? Oh, babe. Be careful. Welcome. Honey. Are you okay? I'm not. What's wrong? What's wrong? Imi bẹ̀rù. Wa viẹ iru mẹ. Na, wọ gbe ọguso. Igbe wa wo me love life again, no ma stable. This is not the first time, not the second time, not even the third. Me, I just using am dumping her. Yeah, I wan call her when you meet before the airport you were or travel. And she's telling me that the guy left with her money. I don't understand. Ime mo sunu. Te iran ka vbe gbe zọ, abi te ọ break up nọ wa kpasia? No. This is not the first time this is happening to her. I don't know. Imagine the auntie born and you see where or our friend boy where me, I don't know what to do. She's crying. And you know I don't like her seeing her cry. Yeah, I understand. You know, you are so bad now. Yeah, you are so bad. You know, today is a day. I'm not taking only the bother at all, at all. Do you get? I know it's quite painful anyway, but at least you should share up. Eh? The man gha rrie, ka ma nọ mu egbe nọ na rrie. Because don't forget her now. Well, she's a pretty girl. Oh, mi o wa gbọn vbe. Eh? Just go ahead. Yeah, if you know what's safe. You are, me, I no say the people can, you know, you get love here. It's sometimes like that. See, you know, you love, you know, now. You love, you know. So you wouldn't blame her. Ọni ma, wa wẹ ban, wa ka mẹ ne ọ mu egbe na rrie, let's go and share up. I think she'll be fine. Sorry, sir, what's my daughter's name? Omade. Okay. She will be fine, so we'll just go and share up. We'll take her out. Wemade! Wemade! Yes, mommy! Sorry. Mommy, call. Are you a sister? Eh? As I'm aware, I will not make any more dollar. Alright, mommy. Alright, mommy. Na enough. Am I not get you view one? Why we go? We are all going out. Baby, what do you think I should do? How will you? There's nothing you can do. This is any boy, Mugo left one, Mugo left one. So there's nothing. She just continue with her life now. The boy, na agbe wa the boy now. Ya ikpe ya makpo. Ya kpo now. Mommy, she said she's not going out. She can't. Why? She can't. How can she? We are talking about the matter of the heart plus her money. Understand. I understand. All right, you guys should go and get ready. Just get ready. Probably we'll get her something when coming back. Yes, that's the best. It's fine. Hey, I just pray she shouldn't harm herself. No, no, she's with us. She can't harm herself. This is the best time for us to be with her. So, Sister Otiere. Eh, what's wrong? Eh? Oye, ne ya mu ẹre gha van mu alagbẹdẹ vbe na ma dẹ. Wo. Sister, she came at the wrong time. Unu mwẹ wa mu ye. Ah, eni si wẹ nọ na. Even though at that, ma ke ru avan nọ mu yọ han. She, like I said, she came at the wrong time. Eh? I ma happy. Ẹghẹ ne ọ ya lẹ la wo wa, so I have no choice than to shout at her. I know what's wrong with you. But, Gumena Water, what is really your problem? Eh? How? Rhunmwuda ọna okaro, okpogieva. Oh, if I can remember correctly, this is the fourth man you are dating, and it doesn't end well. It's not my fault now. It's why? You of all people should know, ya love one, I love one. Amen. I don't know. I don't know my offense. When, eh? I don't know if they are here for my money or what. I don't know. Is it because you show them you have money? Or rather, is it your attitude towards them? Should I hide my money from my man? Should I? My attitude, when I am good in the character normal, so I don't know. But egbe tọn wẹ gbe. You don't bear things. You are unbearable sometimes. And men doesn't like that. You have to be very calm. Sometimes pretend. Maybe while we're married, then you can bring out your character. No, I can't do that. I'm not good at pretending. You know that. And then cut down. Cut. Please. Sister, I have the bahenia. I beg. Ah, look at what I'm talking about. I'm better now. This is what you are walking out on me. This is the way you walk out on your men. How can your husband or your fiancé be, you are going, you will never get married like this. What in your door? Please don't transfer aggression on my children. La wo wo. I love you all, but don't do that to my child. And please. God. O wa mu mẹ. Ah, mu wa gbagbe. Ọ je ne uwa hia wa mu mẹ ye ekọn na kpa vbe ọkpa na. Ne ọ vbe ghe mwẹ sẹ ọmwa ẹre vbe rrọọ. Ẹgusa. I don't understand. What do you mean by that? Nodẹ ne uwa na wẹ birthday. Wa, erriọ uwa ya kpa emwa na rre, wa na wẹ ne I kie gate ne uwa, wa na, wa i vbe dee, erriọ uwa vbe ya la owa, wa silo emwi rre, a ma vbe dọkpa mẹ, a ma deva mẹ. Ebi gate na vbe bun nọ, a ma vbe rhie mẹ. De ẹguẹn vbe nọ, ẹguẹn na fry, a ma vbe rhie de rhọkpa gu mẹ. Alabama, but ma kpa nodẹ, ma khọ wa lele ma na. Ya lele uwa vberriọ, ẹ tu gbe, ọ ma rhọkpa ma na rre gate ghẹ, I ma la owa. Ọmọ, ya ladian ba, ya dọ wẹ ma. Don't worry, I'll get yours for you. Don't worry, sir. I trust you, sir. Trust you, sir. Ah, khian dẹ mẹ, sir. A de hot mẹ o, mẹ winna ibiẹka money. Ne iran te ice cream. E hot. E hot mẹ. Ne iran na erhunmwu ẹ, sir. Ancestor were here. Eri ma wẹ, eri ma wẹ vbe igue, avbe nọ ma rẹn. Ọmọ, no problem. That's what you want. E hot nọ, sir. Ọmọ. Dọmọ, sir. No wahala. It's all right. Amanda. Ah? Amanda. Aduwa. Uvbiẹ. Lagesa. Ni Lagesa, vbene ovẹn na yun sẹ. Ogieva ne ọ wa vbiẹ. Ye mwẹ ghẹ wẹ wan. De na te, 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 Ijaju levba ẹre wan mwẹ egbe mwẹ. Eh? I ma levba ẹre. Uwẹ. I ma levba ẹre, I na te wẹ, I na wẹ, I miẹn ofigbọn, I miẹn ẹyẹn, I na wẹ, I ma aro evbare nuan. Uwẹ wa ruọ ruọ, u miẹn ẹyẹn vbe ofigbọn. Emwi ya kpa wu owa, I vbe khu igho, I vbe rhie rre, emwi ẹkẹkan na vbe ne khẹ mwẹ. Uwa vbe a ru ghẹghẹghẹghẹ. La gui, la aro evbare nuan re. Baba, baba na ya wa lẹ, baba na, baba na, baba na. Ya lẹ, ya aro evbare nuan. Tọkan. Ni tọkan. Ima, izẹ. Gẹgẹ lema, wa lẹ mẹ. Ya aro evbare nuan. Lema! Wẹ mẹ ni nu kẹ wa ya. Wẹ lema la owa, ya khama ya su owa. Ti a piri. Sister. Yeah, good day. Come here. Come, ma. Yeah. Worry. Eri wo na your office, but meanwhile, I want to quickly take a look. Sorry, let me come. Eri office. Oh. Meanwhile, before then, ya carry her check up in Oh. The hospital. Oh, my sister. Now, no problem. I hope you are okay now. Yeah. You are there, okay? Yeah? With you guys around, I'm fine. Yeah, my uncle. Okay, sister. No problem. Be careful. Yeah, sure. Wait. Ao, ọ te imẹ ne ọ rua o, ọ enjoy marriage na. Mẹ ne ọmwa ro, I mwẹ boyfriend ọkpa. Ha! Gosh, what is wrong with me? Huh? Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn wa enjoy marriage na, even with her blindness, she's enjoying it. I marriage ọ wa rherhe vberriọ. Eh? Vbene I show okpia na green light sẹ, ọ ma ghe side mwẹ. Yai. I marriage. Ko rhiẹnrhiẹn. What will I do? What will I do? What will I do? What will I do? Irẹn emwi ne I ya ru. I know what to do. I know what to do. Ovbi Edede. Ovbi Edede. Madam, wa le. Ilo wọn mwẹ. I don't want that. La ọ bu mwẹ lẹ Indomie. And Indomie ni, e corn beef ni nọ rre fridge, wa huẹn, slice cabbage and carrots. Ẹyin, gie ẹyin muẹn. Yeah, that's what I want. Ọ gha gu. Wa mwẹ a gbuẹ, do na ru gele rhie Indomie ni vbene ọ khọn wẹ, u tobọ wẹ la ko ne u ya lẹ, sisi evba ne imẹ le, ẹhian gu wẹ re. Levba sẹ evba ni sef, u vbe mwẹ order ne ọ ya la kitchen ni, as far wẹ mẹ give you order ni, u mwẹ right ne ọ ya la kitchen ni, u khian lele ẹre. Vbene madam vbe ọga landlord vbe owa na, erha imẹ ne landlady ọghe ukodi ni. Mẹ ọ tama ọmwa ne ọ la ọ, mẹ ọ tama ọmwa ne ọ khian la ọ. So for that, e kitchen ni, u mwẹ right ne ọ ya la ọ. Wẹ mẹ ne I tama wẹ na. Wẹ lele, lele, ni le na sa vbe ẹdẹ ni, ne ọ ma na gu wẹ, u ya gualọ evba ẹdẹ vbe ru wẹ. Wẹ mẹ ne I ha ẹre. Wọn rhunmwuda ya mwẹ zakọn. Iyo ọmwa ne ọvbokhan ya zakọn, ye ye. Wẹ mẹ ne I tama wẹ. Ọ tẹmwẹ mẹ, wa gọn tie mwẹ. Ovbi Edede, ọ tie na miẹn wẹ irẹn mu eni ni mẹ. U ma gele rẹn ne gbuẹ, my sister. U ma rẹn ne gbuẹ. Eto asa ma kpẹlẹ ugba ọla. Wẹ uwẹ. A na gele, ọ na ma gele wẹ na mu kpa mu wẹ rere. Wẹ a ni mẹ wẹ ọ gu wẹ tun mu ghi mẹ. Forget condition. Ọ gu wẹ tun mu ghi mẹ. Ma gele rẹn ne gbuẹ. Ọmọ de wẹ ya ku, uwẹ gha na gbẹdẹ hin owa. Mo head of the family vbe owa. Ovbi Edede, wa guan fo ni, Indomie mẹ. Indomie nuẹn. Kpobọ ne egbe vbe tutu tie ẹdẹ ne u ya madam ne ọ rhie mwẹ ye emwa na ya na Indomie nuẹn, ne u rhie ọtutu rhie ọnunu vbe agbọn, ne u rhie guẹghẹ ru. I khian ya lẹ nuẹn. Okay, we'll see to that then. Eh? See to that. Ẹ to te tota rhie vbe ẹre a? U te tota rhie vbe ẹre a? Ye ile ni na, uwẹ ni ile ni na dẹ na kpu wia ya rhie owẹ, pardon mi, arọ na vbe madam. A kpu wia ya rhie owa kpu. Ma rẹn ne gbuẹ, my sister. I want to laugh at another devil. Ọni mi. What the devil? Wo wa gbe tuma, wọ sunu. Nothing. Emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa. Ọma, u rhie evbare nẹ? Evbare? Mẹ rhie evbare. Wọ si ọma rhie evbare? I tie ask ne ọ rhie evbare nẹ. Ọ wa tie ẹbọ nẹ si. Ọ na tie mwẹ devil. Ah, ah. Rhunmwuda I tama ẹn ne ọ rhie evbare mẹ. Wọ si ẹ? Wa o. I don't know. Ọ na tie wẹ devil. Ovbi Edede! Ovbi Edede! Ma! Lare mwa. Madam Bohian. Wa miẹn. Vbọzẹ u ma levba ne ọ tọn mwẹ sin? Ah, madam, I levba ẹre, I lu mwẹ, I rre Prado, akpurọ. Ẹhẹn. Vbọzẹ u ma na rhie nẹ? Ọ wẹ irẹn sokpan ne I Indomie ne irẹn. Ọ wẹ irẹn, vbọzẹ u ma rhie Indomie nẹ? Sister, rhunmwuda wẹ nọ, emwi ne u tama mwẹ nọ, wẹ evba na le yo, evba ni le ma na fo nene I ghẹ levba, vbe ọ sẹ ne I na tama vberriọ ni wẹ ne ọ rhie akpu, or ne ọ rhie Prado. Emwi ne u tama mwẹ nọ. Ọ nọ ghi sẹ, ne uwẹ na tie ọtẹn mẹ, a devil. Ah, sister, sister, emwi ne ọ tuẹn na. Gu nuẹn. Gu nuẹn vbe dee. Your excess is getting too much in this house. What were you? Ọsẹ, since wa wẹ ne I rre evba, ọsẹ, ọsẹ, no wahala, mẹ, problem rre evba. Now, a rhie iko ni. U bẹghe da Indomie ovbi ọgalọ ni, ya lẹ nẹ. Sister, la ọ, ẹ gbe ghi disobey wẹ vbọ nọ na, I le Indomie ni, wẹ ne ọ tobọ ya de Indomie ne ọ ya le vbe, levba sẹ vbe la ko ni mwẹ ni, ẹ la ko ni mwẹ ni, because I ma nọ ya poison ima vbe owa na, because Go away! Shut up your mouth, devil! In my very before. Sira mwẹ. Sister, brother, la ọ rre gbe, ọtẹn na, wẹ ma mu, sister, mu nẹ bẹghe nọ, a wẹ ma mu, ma wẹ, ma mu, eh? We are the guy of two. Shut it. Gẹ, I gha dọlegbe voice wẹ ma na rẹn, I will sack you. U bẹghe rubbish na, u na egbe try that thing, I will sack you. Now go in there and make that Indomie. Holy Ghost go dey fire them. But one by one, any power, any destroyer in my family, go get die by fire, die by fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Ouch! Sister, I want beg. Ọna ẹre I ta. De na miẹn ovbi ọkhan na, wa wu ni mu na ghẹ sẹ. Ya khuẹ nẹ. Even yẹn give me body heat. Egbe yẹn guẹ mẹ nẹ. Gia vbe sẹ ọghe vbe dede ya. Mẹ bẹ, uwẹ gia gie obọ. I nọ wẹ ọta iyẹn, vbene ọ wẹ iyẹn le nuẹn ni, ko ni kpọlọ, e pot bun. U la ko ne u lẹ vbene ọ ye, u he. Ọ ma, sister, iyẹn ne u ta, ya tobọ mwẹ ya lẹ. Better. Ọ wẹ vbe na, ọ gbe mwẹ. Ma, ya lẹ, ne ọ zẹ yọ ẹre. Ọ ma. Ẹhẹn, ovbi dede ko, wẹ wa je ye de, ẹ ye de khẹkhẹ. Mẹ ne uwẹ eva miẹn, ẹ gba gbo wa o, gbo vbe iwe, wẹ eva ẹ dẹgbe ne uwa gui. Eni igho ye khare? Okay, okay. That's okay. A vbe wẹ problem, a rhie nẹ na. Yeah, sure, definitely. Well, papa, no, no. Ma kaka mo ghe ya de. Okay, okay. Oh, man, anyhow, no, you are here for the next day. Oh, thank you so much. All right, thank you. Where did they? Sir. Oh, take baby. Pardon. Where's it? Egui. Yeah. Eba, a vbe gbọnọ ne uwẹ vbe zẹlẹ na, kpebo kpebo ne ọ wa de ladian vbe unu na, wẹ ma vbe, ne I vbe gua zẹ. A ma he vbe ma ni vbe ọmwa na, ekhue nọ. Yeah, yeah, ma wẹ bo, ovbi dede. I'm not a tutor. Do gualọ ọmwa kan ma wẹ bo. Yeah, you can go for adult school. Or a ma da ye, vbe iran tie ama wẹ, eni vbe zẹ nian. Ẹ, ọ gha ma da ni, epa, ebo ne ivbi uwẹ gbe mẹ gbe so. Ẹmwẹ vbe ẹre ni mẹ ire. Mẹ ne rhie, ni mẹ hẹn gbe ma wẹ, ọ hẹn zẹ, okay, ọ hẹn understand. Ina wẹ ni wa ma vbe na, iwẹ ni zẹ ebo gbe pa, ẹ mu obọ yọ nọ. Ọmọ, ẹ worry. Dọmọ. Wa mu egbe ya kha mẹ, ya rhie teacher gu, a di wa ni ọdọ ama wẹ wa. Ẹ wa ta. Egbe ebo ne uwẹ wa zẹ, ma mẹ wa ti wẹ da zọ ni. Ẹ, de re, wẹ ma gbin o. Wẹ ti ọ ma gbin sha. Ọ ma gbin, ẹghẹ ne I na rre school, iran wẹ A U Z. Ọ ma gbin. Iran wẹ A U Z. Teacher ma wẹ, iran, avbe classmates ẹre ma ni, iran wa kpobọ mẹ, iran wẹ, iran wa kpobọ mẹ, wo vbiẹ dede, vbiẹ dede. Mọ ya class monitor ima. Then wẹ ra rhie igue, wẹ gha tẹ die ebo yọ rẹ. Ọmọ diẹ ni. Ọmọ diẹ. Ọmọ diẹ at the end of the family. Ọmọ ru wahala, ya teacher guẹ. Okay. Me now. Sir, wẹ sẹ. All right. Dọmọ, sir. Wẹ sẹ. Sorry, sir. Okay, sir. Dọmọ, sir. Wa ma rẹn nian, nene uwa ghi gie yi, wa gie sister. Okay, what do you want us to tell you? Okay, what do you want us to tell you? Okay, vbene ọ ta ye nẹ, I khian rrie ẹki, I bu madam wẹ sister, I rrie ẹki o, I khian rherhe rre, ya ya zọ ẹre vbe ebo. Okay. All you just do, you go and tell her, "Madam, I'm going to the market, but I won't come on time." Ah, vbe a ya zẹlẹ ne I ya ẹre, ne ọ wa tan ni? It's not long. I can't fit to do that o. It's not long. I can't fit to. It's not long. Ah, e long o. It's not, madam. Ọna kpe nonsense. Wa gu make a noise. Huh? What's all the noise about? And secondly, why are you guys not in your room? I'm talking to you people. Why are you not in your room? Nothing. Get out. Why are you guys not in your room? And you? Eh, dọe. Ọ ma miẹn ne ọ gu ẹguọn wẹ a te gbe ne irẹn ye. Oh. Na you employ me come here? Really? Why employ me as a man? Na you be my madam? Na you? Wẹ, wa yan o, wa yan yan o mẹ yan. Ivbi ọtuẹn yan họn. Wẹ emwi ne ọ họn wẹ with yan, ma kan mwẹ. Please. Ẹ gu mwẹ guan. Out. Leave this place now. Ọ wẹ lele ẹ na. Auntie, let's go to the kitchen. Let's leave them. Let's go, jare. Let's go, jare. Idiot. Sister, what are you waiting for? Get out! Nonsense. Sumẹ, Sumẹ o. Okay now. Vbe ya ma nẹ. I te wẹ ne I miẹn wẹ ne u la oghogho ne u gu mwẹ tama ọdafẹn ruẹ. Ne ọ la oghogho do rhie emwi kherhe mẹ ne I ya support business mwẹ. You know, because of the, vbene guy ne ya rape me, you understand? I understand. Okay, like, any igho? Any igho? 500K. 500. Yeah, 500. Eh? Five wetin? 500,000. Wa ya ru? Rhe tọ ma wu, wa ya ba mọ wan. La wo wo, sis madam la ọghe gui. Uwẹ wẹ ọga ya ta wẹ, a ma pay school fees ọghe ibiẹka na. Ọ khẹke na vbe pay school fees ibiẹka na. Ẹ ni ye ta ni nian. I understand, you understand. Ẹ worry. No, ọdafẹn mwẹ is capable. Madam, ẹ wẹ, will you shut up? Wa worry again na. Sister, ọdafẹn wẹ is capable, ọ ma capable, iyẹn vbe ni ta, 500,000 ya rhie nẹ. Ghe sister, ọtuẹn na, emwi ne ọ wẹ wẹ ne ọ ye dagbọn ya ru, yọ miẹn wọn, ọ na tukpa ru, yọ ọmwa ne ọ miẹn nọ. Ye, Ọnise! Hold it. Leave us. Mẹ ma understand again. I said leave! Is that girl, is she sick? Ezeyoyi. She's just looking out for me and my family. Ezeyoyi. Baby. Yeah. Zẹ vbene ọ ta ẹre ba. Maybe. Ma. Zẹ vbene ọ ta ẹre ba. Ezeyoyi. Wọ́n. Okay. Agbọta fún mi gba. In fact, me had 200,000 guy. Sister, gele. Oh, that's why I love you, sister. I love you so much. I love you. Just spend this one wisely. I will. Wọ́n. Honey, you don't need me bẹ́ẹ̀ náà tí wọ́n ní kiri. Okay, what happened? Na van bana bu yan de, we you need the assistant you. Ni la wo ni go gba mu ri obo ni yẹn. You need the 500,000 ni ya boost business yẹn, since boy ni mu ni wule. Ena okay, ya go egbon. 500,000. Yes, baby. Well, I mean, it's a problem, sha, but you know, I need to sort out this children fees, man. Baby, always the children can wait. After all, we have never late to pay their school fees. There's still time. Please, let's settle her first. Now, please. It's fine now. Anything's for you and it's your sister. I don't know when they're gonna go anyway. No, baby, as soon as possible. As soon as possible. As soon as you can. It's okay now. Mẹ, ma ti ma wẹ ba egbe vbe ọkhọ wa na, because probably I know you love your sister so much, so anything for you, babe. No problem. I'll be inside. Yeah. Wẹ sẹ. You're welcome. I te ru ne a te ku ẹzẹ. A te danmwehọ. Ma i wẹ a gba lo yẹ, eh? U kue ne a rhie obọ kan wẹ, vbe asọn. U kue ne rhie obọ kan wẹ, ya wa rhie obọ kan, ọ wa gbọn obọ fua, ọnii ọdẹ ne uwa vbe rrie owa o. Ẹ na wẹ ne I nọ wẹ wẹ, see, de emwi rrọọ ne imẹ ru, ne imẹ ya offend uwẹ, vbe aro, ya gbọn wẹ, u khan mwẹ okhe, be my wife. Ekhue wẹ wa mu mwẹ. Ghe emwi ne u ta ladian vbe unu. Ogieva gie oghe, ghe emwi ne uwa ta ladian vbe unu. Ẹ o, ya nọ wẹ ọta ọkpa. Egbe na ne ọ khuan igho rre, egbe wọ ẹre. Wẹn. Dọkpọ we dey break, we every office. Obo ya la. Ya service me wa. Ni rhie break. Ya i gha do nọ mwẹ igho ni rhie break. Ni do service wẹ. Eji u khin ni hia service. Ẹ o, eno ya vbe ta, this thing wey you dey do so every night, wa rre iwinna, every night wa rre iwinna. Even the family mwẹ ya họn, because when family mwẹ ya họn, ya gu ya. Ẹ o, the family wẹ wa ta nẹ. Susu wẹ mẹ service wẹ vbe nọ kẹkẹ. Wẹ a tobọ wẹ wa bu family wẹ ne wẹ a khama iran. U wa gu iran guan wẹ, ọvbokhan wẹ ghi mu ne wẹ vbe nọ kẹkẹ. Wẹ ore ọ ghi yo wẹ tobọ wẹ a khama iran. Ẹ o, ẹ ti ne khian to mẹ ya khama family ọghe mẹ. Ẹ wẹ. Eni mẹ, oni mẹ ta wẹ, maybe they go hear for another person mouth. Wẹ, ọvbokhan mwẹ ghe ọ ghẹ. So, make you no come, make you no come. Ma nọ gbe nọ vbe ka, nene marriage ọ ke vbe kha mẹ nẹ sin. Wẹ ka ẹn ghe ọ vbe rhie ima o. The marriage is tire me, ọ kha mẹ nẹ. Na, na, every time I saw no, na. Iya. Forgive me. Forgive me. Mẹ wẹ ne ikpia rere gu ọvbokhan guan, te wẹ ne I vbe guan vberriọ na o. Osanobua. Mẹ, wẹ ya gu mẹ guan, mẹ da dede kue iwẹ. See, as you dey do, I regret that day. Imẹ ye regret. As you dey do am, see, if I offend you, la o, ya bọ mwẹ. Ya bọ mwẹ. Vbene ikpia ya fe vbe gu ọvbokhan guan, I na te wa vbe guan vberriọ, ma wẹ na offense o. Ẹ o, ẹ offense, unu wẹ wa wia. Ọ wia vbe ọ kama ke dustbin. Ghe mwẹ ne u ta ladian vbe unu. La o, la o, la o. Ne imẹ mu egbe mwẹ ne sọsọsọ na, egbe mwẹ ne imẹ dọlọ yi. Ya gha dia. Ne imẹ mu ne uwẹ. No worry, they go. Vbene uwa sẹ na. They go the way they go before. Mẹ dey go. You are, sit down. La tota, mẹ zọlọ iyẹn ni zọlọ. Wẹ wẹ ni mu egbe mwẹ ne tẹtẹtẹ, ni mu lovbiẹ nuẹn, wẹ a lovbiẹ yan mẹ. La ma wẹ wẹ dọ. See, na rubbish I talk. Thank God say you know. Iran kue igho nia. Really? Then fine, no problem. I'm okay with it. Yeah, tomorrow morning they should come to my office. Yeah. By 8 o'clock, I should be in the office. He put the mirror, definitely. All right, no problem. We'll see. All right, bye. Wow. Babe, guess what? What? We get a contract in here already. Yes, yes. Yes. Yeah, what the money? Ah, really? Yes. Oh my God, baby. Yeah, what the money? Congratulations. Yeah, thank God. I'm so happy. Yes. At least, most of the things now dey go here, it is solved. Yes, definitely, sure. Guess what? Halfway, yeah, I'll sign the contract today. I'll get you something. What do you want? No, baby. Don't get me anything. And just settle my sister first. No rely on Rory. But mommy, even if I want to settle your sister, but I still have to get you something. But settle my sister first. Then when you come, you get me chocolate. Chocolate? It's alright, no problem. Anything for you, babe. Ah, baby, I'm happy, oh. Ah, what you go say? What you go say? Yeah. Baby, what is wrong with you? What logo? Hey, tu wẹ ri efua. I don't understand. What are you up to? Ah, ah, calm down now. Eh? Ah. Oh, why you go to one? Ọ ma hẹn zẹ kpa. Mẹbẹ. Mẹbẹ, vbọ sunu? Ma. Sister. Hello, wo. Emwi rhọkpa. I heard a very loud voice. Who there? Ẹo, a call ni gha make nọ. A call? Eh. Who wa shout vberriọ? Hope you are okay. Yes. You sure? Yes, sister. Ah. Nene call na, music ne beke wa ta, ọ wa ya mwẹ shock, you know. I gha shout vberriọ nian. Sorry. Mo kpa kan rre mwa. Mo kpa rre mwa. Mẹ te ru vbiẹ uwa. I gha i te lovbiẹ. Eh. Voice wẹ ọ wọn mwẹ. Oh, so sorry. Ra, sorry. Ọdafẹn mwẹ miẹn nian. Miẹn ẹse. No. Ẹrhu owa. Ẹghẹ ma, na wẹ ya je gbe owa, I miẹn ẹse. Ah, I ma miẹn. Ma na wẹ ẹguẹ tu, 'cause ọsẹ ni vbe mwẹ ke school nẹ ẹghẹ na. Yeah, it's tough already. Ọma. Ya, da, I van. Sister, should I support you? Wait, wait, wait. Ah. Now bring your voice down. Ya try ni lo ye won. Oh, okay. All right. Easy, oh. Yeah. Sorry for the noise. It's fine. I understand. Yo. What's Mebe trying to do? Ọtẹn mwẹ khin, trying to seduce me. Egbe a gualọ mwẹ. Ah! Ne I ke ọghe egbe na sunu, e ma rẹn egbe na vbe sunu da mẹ. How could she? Ah! Ya vbe mẹ khama ọmwa mwẹ na, eke ne ọ tiẹn o, won't she believe me? Ẹ believe mẹ. Emwi khian chase ẹ wa rre, ẹ i gualọ. She won't believe me. Can you imagine? I made a very big mistake. Very big mistake. Ẹ dẹ kue no steal na at all. Tọ ne I khama na ma nọ kha yi judge. Tọ ne I khama. God forbid bad thing. Mẹ do a lovbiẹ ke ọtiọnmwẹ mwẹ. How is that possible? Fiakua. Irọ ne ọ vbe rẹn ọnii ẹbọ, iran khian yi mẹ. Osanobua mwẹ ta. Ah, I won't allow this. I can't try this. God forbid. Ah. Ah. Aduwa. Ma. Wa wi. Ya te kpule this area guy we wuna. Wa te we nu vbene ẹghẹ sẹ na. Te do rin na tama we. Wẹ sẹ. De ne wẹ sẹ yi. Ne I do miẹn mẹ. Ne dẹ mwẹ ye te ima oni ladian filafia mwẹ ya relax. Ne I do miẹn mẹ. Ye wa tọn. I ma understand. Ne imẹ prepare do miẹn wẹ. Yeah. Ukpa yẹn wa rre mwẹ na. Ẹ o. Even day, even night. Iya vbọ khin yi. Thank God. Thank God. Then I thank God yi. Yeah. We thank God we can do me. La ya lẹ. Sister, wẹ sẹ kakabọ, la wo obọ, ọ mwẹ ẹkpo ọmwa da fo ẹre. Now I have the money, ọ wẹ sẹ, now thank him for me. And secondly, nene igho ọ gu mwẹ na. So, He always settle down and plan well vbene a ya raise nene business back. Ọ ma nian. Settle kẹ, settle down. Ẹ o, a rhie igho nuẹn nẹ, ebun wa settle down. Ẹghẹ ne a ma na rhie igho nuẹn, u ya disturb ẹvbo ya fẹ vbe u ya hurry, wa wẹ nene igho, wa wẹ nene igho. A vbe mu nene igho nuẹn nẹ, wẹ tun khian settle down. Madam, wẹ vbe gba okotọ vbe yọ nọ na, ẹ tọ tuẹ na, a vbe mu nene igho vbe ne okpia na na. What is it? Ah! Again, na dey a problem. Eh, problem. Understand? Eh, madam, ọrẹn ni o ni ta. Ọrẹn ni o ni ta because you madam owa na. Okay, 500,000 mu ye obọ, wẹ tun khian settle down. Ẹghẹ ne a ma na shut up, man. What again? You wan settle down? You understand, sister, like, get man one. I don't understand. Ah, girl, take time. Take time. Take time o, sister, take time. Take time. Me, I take time. Ariowa. Wẹ vbe ten take. Wẹ vbe ten take. Wẹ vbe ten take. Ariowa. Mẹ ne gbere wẹ. Ọ wọ zuọ nọ mama na. Mẹ, ma. Wẹ va na mu egbe. Wẹ kan wẹ dia. Ya na wẹ. Ya na wẹ. Ẹmwẹ ne ọ ta. Wẹ vbe rre evba ni. Ọ to, I ma understand. Rhunmwuda, igho na ma stop vbe ẹdẹrẹ, wẹ tuẹ ya sẹ business, tuẹ ya sẹ business, ọ ma ghi gbe ọkhọ mwẹ. Nẹ ẹdẹ fo na rhie igho na nọ, ọ i vbe ye like 2 weeks nẹ na. Ọ kẹkẹ ne u suẹn on time. Sister, I ma understand. U rhie igho mẹ nẹ, u rhie igho mẹ nẹ. U rhie aro yin, I ma understand. I have to settle down to look for how I'm going to raise the business again. Okay. And you let it be now. I ma understand. Okay, answer then again. I ma side there. Sister, I no like all this kind of thing. Sorry. Sorry, nia. Wa i khian ọre contract vbe wa ta nẹ? Yeah, you know, I told you now, we later signed the contract. So, yeah, what they mean, we just want to proceed. You understand? Ani, I na miẹn wẹ e grace Osanobua wa rre side wẹ period nẹ. Within these few months, one contract me wa get. So, I see. So, don't worry. Thank God, my prayers are not going in vain. Of course, you're trying. That's why you're my wife, my lovely wife. What would I have done without you? Yes. That's why you're my wife. What would I have done without you? Mercy, baby. Honey, how about my guests at the office? Rhunmwuda, since when I react to them, none of them have come to visit me apart from the very first time. Hope you are okay. How is the sales? Are you monitoring them very well? Honey? Honey, are you here? Yes, of course. Yes, now, they are working. They are fine. They are, yeah, no. They are doing their job. But the sales will monitor here, abi? Honey, you are so engrossed with your phone. Babe, let me go and relax inside. Get up, let me take you inside. Honey. Sorry, yeah, what you do? You are so distracted. The way that we, Man, that time you understand. Okay. Office, they were replying. Maybe. Are you normal? Egbe mu wẹ a? Oh, they don't even wear oban. Oh, Dad. Are you sick? Oh, I go send you a nude picture. Who is what? U ma ghe wa o na. Ọni ọ zẹ na send it. I ma ghe wa o. How am I supposed to look? Okay, keep it here, we are. Don't try that rubbish with me. Do you get? Don't try that. It's obvious you are tired of staying in this house. Why we try nonsense in you? Who lie, what? One, woman, don't want to say now you get one. I'll slap you. Are you straight? Are you mad? Who is what? Don't, no, don't joke with me. Don't try that nonsense. Don't try that rubbish with me. Behave like a cheap slut. Iye. Ya wa gu ma gu wa si aro gba mwẹ na mẹ te ma ka gu wẹ guan na. Ọkagbẹ, ọkagbẹ ọghe, ọkagbẹ ọghe ima. Ọre vbe na na ti iran te rhie. Ọkagbẹ ọghe uwa ọghe ima. Ọkagbẹ ọghe imẹ nian ma, ọkagbẹ family ọghe imẹ. Vbọ vbe sunu? Ọ ghi rẹn gualọ uhunmwu uwẹ, uhunmwu uwẹ gua dee. Udi mẹ. Ya ru vbọ sunu? Ọ wẹ, irẹn ọnii irẹn miẹn wẹ, wẹ, Wẹ guan, wẹ a wa te nẹ ne ọ je ne ọ bẹ mwẹ, wẹ guan. Ah, ọna u ya mu mwẹ vbe egbe mwẹ. Ah, guan. Okay. Ọ wẹ ọkagbẹ ọghe ima wẹ ọkpẹ ne ima rẹn ghi rẹn egbe. So therefore, ẹghẹ sẹ ne ima ya biẹ. So therefore, ẹghẹ sẹ ne ima wẹ a ya biẹ. Ẹ i mọ tae, ọkagbẹ tae. Osanobua, ogie fe mwẹ vbe iguan. Ẹghẹ sẹ ne ima, mudia nọ wọ ta. Ọkagbẹ ọ khian, ọkagbẹ ọghe uwẹ. Dọ ghi mẹ zuọ vberriọ. Ọkagbẹ ọghe uwẹ ọ khian i tama uwẹ ẹghẹ ne ima ya biẹ. Eh? Oh, that is, ọkagbẹ, you know, suggest, e no even dey by myself. Because mẹ gha ro wẹ na wẹ, emwi ne mẹ ya rhie ukhunmwu, rhie ukhunmwu, na, ukhunmwu painkiller, u vberriọ, aro na, ukhunmwu na vberriọ, na, ukhunmwu na wẹ, could affect. Boy, iwẹ ni wa tama wẹ. Ọ mẹ de sẹ, dọ mẹ mu egbe. Ma be wa de sexy. Ma be mẹ wa fling khian. Imẹ de mu egbe ne ya suẹn ye ẹwẹn ne ọmọ. Uwẹ ne ẹwẹn mẹ khara kua. Vbene I wa stand na, ọ ma like ẹre, la wo wo. Do ọkagbẹ ọ khian do a te ẹmwẹ ne ọ sẹ owa ima. Mẹ a wa kpa ya ẹwẹ rre. Oh, I still tell am o, I tama na wẹ, no make you no talk that thing for mouth again, na because na wẹ, ọkagbẹ, every right over my, that is my work. Ọkagbẹ do a guan na wẹ, no. I tell am o. Ya na miẹn wẹ. Ha! I tama ẹre na wẹ, see, no talk for our family relationship again. Wa tama ọkagbẹ na wẹ, stay clear. Yes, sir. U khama ọkagbẹ wẹ ne ọ stay clear. Ẹ na ye muẹn, you nu tama mwẹ wẹ, mẹ ma na biẹ ne uwa salẹ bẹ nọ. No, I ma ka, no, do ma biẹ mẹ, I dey craze. Do ma biẹ mẹ, ọ ma ka mwẹ o. De, mẹ ta wẹ na wẹ ukhunmwu ne uwẹ wọn, wẹ ọ nẹ do too much. Uwa khama mwẹ wẹ ne I stop ẹre ne I biẹ nuẹn, ne iran ma biẹ nuẹn. A i khian ye vbe tama wẹ, mẹ mẹ mu egbe, ne a ya kha wẹ te a biẹ nuẹn. No wahala na, no wahala. Ọ ma gu ya. Boy, imẹ manage wẹ, do wẹ ma rẹn, mẹ a ladian, a ti mwẹ, mọ wẹ o, I wa manage wẹ khian, wẹ a, okhuo a do a lẹ yo lẹre ọ ma khẹke. So wa ko respect egbe mwẹ, wa ko respect egbe mwẹ na. Better. Ma na miẹn agbọn ne uwa ta, wa gunu. Ọkagbẹ zuọ, Ẹhẹn. Ọkagbẹ ma ọ zuọ. Better. I tell ọkagbẹ no, talagẹ ọ do rubbish nọ. Wẹ nẹ. Wẹ i vbe talọ, u talọ gbe. No, na, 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 na. Ọkagbẹ, emwi ọ wa gbọ. Ọkagbẹ ọ nọ zagha vbe owa wa, to gọ ọkagbẹ na. Ogun ọ wa gbọ ọkagbẹ ọghe ima. Ọ nọ zagha vbe owa wa. Wa mu egbe rriọ ladian do a tama okhuo ne ọ wa rrie owa wẹ ọsẹ ne ọ ya biẹ, ọsẹ ne ọ ya biẹ. Ọkagbẹ ma ọsẹ obọ rriọ ọmọ nọ wa. Evbare ni ma re, vbe ma ko ya ladian vbe ẹsẹ. Ne gist mwẹ, wa miẹn vbene ọdafẹn mwẹ wẹ e accept wẹ ya kurrie kurrie vbe owa na. I'm suspecting they have something. I understand. They no understand it. Ọdafẹn mwẹ ti gu ya accept mwẹ. Ẹ gbe ikun ni. You ma understand? That one was so close. De gbe ikun ni. Vbene iran degbe, Stop it. I disrespect ọdafẹn mwẹ very early. Don't do that. But sister, this is not disrespecting. Yes, you are. It's the fact. What are you insinuating? That my husband is having something to do with my house girl? Yes. No. No. I don't agree. I've known that man for close to 16 years. He has never for once cheated on me. Am I egbe house girl one as well? Why, eh? I know the man I'm married to. I knew him before we got married. Sister, that was then, before your condition like this. Even at my condition, he adores me. He worshipped the ground I walked on. So please, I don't want to hear that. Don't insinuate, don't insult my husband, don't even talk about him again. Don't say that again. Ọmọ avanọ, ya so be business wẹ. Eh, okpia na wan dey business wẹ na. Who know the profit, how is it going, if it's going well, if it's not going well, or this, nothing. Who wa trust the business wẹ? U mu ne okpia ne u ma ẹdẹ. Mabel! I want to revisit a topic now. I don't, what did I say? I don't want to revisit it. What did you call him? He's my husband. Bound together. Mabel, I don't want to revisit this issue. I ma revisit it. Do not say this again. He's my husband. I've been married to him for years. Do you understand? I trust him. Just as much as he trusted me too. He's doing well with my business. You can see. I don't lack him. I like him, ọgba ọghe mwẹ, ọgba ọghe mwẹ. Whatever I want, he does it for me. So why would I not trust him? What's here? Ọ ma o, avbe board of trustee. Irẹn vbe ne u ta, you better ask him question. Ne ọ ta, before you know, she's pregnant. I don't want to. It's fine, abeg. Sumẹ, Sumẹ o. Okay. Dey okay. Oh, okay. Honey? Yeah. Ya te go ego. Yes, oh. Hope there's no problem. Not really. Okay. Ya te nu wẹ. Talk to me now. You know you can always talk to me. What is it? Ọmwa ọma ne uwa yo dede ba yi a? David, ask girl ọre uwa. I don't know. Are you okay? I can't know about where there me ya Jesse. Where? I'm okay. I don't know where you're talking about. Don't man, ma we dede gba yi. Rhunmwuda, vbene uwa eva ya gie egbe mwẹ si obọ, si obọ rriọ, odẹ ma vẹ mẹ. I'm wondering. Uwẹ bẹghe ma, uwẹ bẹghe na. So why iran di ma si obọ, si obọ yo, si obọ rriọ? I don't understand. Why ya si obọ yo, si obọ rriọ? Honey, I just want to know. But you know, you of all people should know. What was that? They are here in Loma, we did the medical grade here to Adelia. Are you not trying to say that you are cheating on me? Why? No, I'm just saying, why would I cheat on you? I wouldn't wear as go say, my you are by way on here, Adelia, or you do Adelia, we did not know. No, now, she don't think about that. What I want to Please, just remove that from your mind. Please. Ah, ah. No, hold on tight. Ti mẹ lele ovbi dede. I just want to be sure. You might understand well. What do you like? What do you want? I'm not hungry. Ah, because I want to go reason very not. Do one go. I want to reason very not then. Ah, please. I'm sorry. We, you know, no, I agree on now. I agree on because I don't want to repeat itself again. I'm sorry. But no, what kind of, Only said what happened? Sorry. Oh, man, we did by we did day. Of all people. Wẹ nọ ta ni gbe. What shall I say unto the Lord? All I have to say is thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. All we have to You're supposed to sing the worship song. That is a warfare song. So worship song now. Any pit wey dem dig for us, we jump and pass. Any pit. Really? Sir? So one. What shall I say unto the Lord? All I have to say is thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. All we have to say is thank you, Lord. Thank you, Jesus. Wait a minute, ma. Lead us in prayer. Okay. We are swimming in Okay. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Amen. Father Lord, anybody that want to collect what belong to my madam, Holy Ghost, fire! Holy Ghost, fire! If you don't want it, oh Lord, let the pack load and go. Amen. Pack your load and go. Amen. You are not in this house. You are not the part of the family. Amen. Pack your load and go. In the mighty name of Jesus. Amen. And if you will not go, Holy Ghost, fire! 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 In the mighty name of Jesus. Everybody begin to pray. Begin to pray. All the King of glory. Pack your load and go. Wherever you are from, wherever you are coming from, pack your load and go. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Sister, madam, come, sister. Madam, I te zẹ vbe owẹ ne I tama ruẹ ne u gu mwẹ tama epa ne ima wẹ fasting and prayer vbe 3 days, dry fasting. Wẹ emwi ne ọ sẹ ne I na tae. What's it? Ekako mwẹ tama mwẹ wẹ esu ọ la ẹkpo owa na nẹ, ọ ne ọ do zagha ima owa na wa. So, I ma ho ne ọ miẹn opportunity ni ne ọ ya mu owa na rria, a ke a rẹn emwi na ru. I ho ne ima mu a wẹ, ne a ya wẹ ni, ne a ya khuẹ ye owa na rre. Ne ẹghẹ ẹtin succeed emwi ne ọ ru ni. Esu. Esu la, ọ ni ye la ẹkpo ima ya fẹ vbe owa na. I ma ho ne ọ sẹtin, I ma ho ne ọ miẹn otọ. Oyedede. Ma. Ba gie owa mwẹ na. Esu rhọkpa i rrọọ. Ke imẹ, ke ivbi mwẹ, ke ọdafẹn mwẹ, ke ọtẹn mwẹ, we are all covered by the blood of Jesus. Esu a gha ke ẹgbẹ ruẹ dee, or ke igue ne u ke dee dee, wẹ te face iran vbe odọ ni. You can do the fasting and prayer for yourself and your family. But as for me, ma dey okay. Esu i rre ẹkpo ima. One. Sister, it's enough. Esu i rre ẹkpo ima, like I said, ya sẹ juice gu mwẹ. Cold one. Yes, ma'am. Different different one wẹ a ladian, esu. Kene esu ghi lade. Oyedede. I called you. Dọmọ. Irẹn sẹ mwẹ obọ, the way you and my sister-in-law quarreling in this house, throwing tantrums here and there, it's no longer funny. I wẹ ne I khama ruẹ wẹ, that is my wife's sister. Ọ ye ma rẹn, ọ ka emwi ma khama wẹ, you know her, right? Uwọnrẹn. So, uyi ne u rhie ne imẹ, ne u rhie ne ọvbokhan mwẹ, ọ vbe sẹ egbe ẹre. Do you understand? The way you respect me and my wife, that's the same way you're going to respect her. True. I ma ho ne u vbe egbe miẹn itan or quarrel or anything or exchange words with her again. Anything ne ọ wẹ ne u wẹ, uhunmwu ne ọ gie ruẹ, u yo. Do you get? Epa, ẹ ti respect ẹ, but ọ mwẹ emwi eso ne ọ gu mwẹ. I don't want to hear. Wa lori sa go on. Honestly. Sorry, ma. I don't want to hear anything from you. Shut up. Obey before complain. We don't have my own. Must you want to, okay, tama mwẹ na. De nu gbẹghe vbe gbe, de nu hi. No, ya wa gule lo te mẹ gue all the time. Sorry, ma. Ọ du wẹ evba ri. Ọ rọ wẹ a. Ao. Ẹhẹn. Ọ wẹ ka mẹ gbe vbe yọ vbe ya. Ao. Ẹ mu na wẹ na rẹn. Egbe wa wọ. So, what's sunu? Ọvbokhan mwẹ like you, ọ je wẹ, ọ ja rrie wẹ a tie wọn na. Don't let me start hating you. Sorry, ma. Don't start possessing this character here. Do you get? She's a very nice girl. If at all, wẹ ru emwi dan, ọ ru emwi ne u ma like. Ọ i de ru emwi rọkpa. U report ma mẹ, ẹ ne u gua ọtẹn ẹguae. Ebe ẹ tu ọ, ẹ tu ọ, she doesn't, you know, owẹ emi bẹ ti gbe mwẹ. She can't do anything to. Emi bẹ ma, ọ, ẹ nọ, ne uwẹ ma like, ne uwẹ ma ghẹ nọ. Emi bẹ ye like uwẹ. Eh? She's a very nice girl. Ma like me o. I need you to exchange that love with her. Please, don't let this repeat itself again. Ẹ ghi gbe na gbegbe sunu. La wo wo. Uwẹ bu nọ zẹ na. Yes, ma. Uwẹ, wọ kha. Vbe dede. Ma. Wọ kha. Ọ nẹ rẹ lẹ gbẹ. Eri kha. Unless igbe ọna wọ wẹ nẹ. How? I'm out here to be paid up. Honey, ọkpa rẹ. Ọkpa rẹ. Ovbi dede, ẹ te ye vberriọ. Eh? Ẹ nẹ ọtẹn mwẹ ya rre, iran na suẹn mẹ all this misunderstanding. Ọtẹn mwẹ egbe balọ egbe. Right from childhood, okay, you get also very na. Also, na have problem with men. Egbe balọ egbe. Eh? Smooth igbe na, smooth igbe na, I don't, man. What do egbe balọ? What do you want to we change words with her now? At least, oh yeah, egbe now. Please, I hope she will take my advice. She will. Wes, Wes, you love me, go. Relax. Relax. Yeah. Ẹgbẹ do a lele ẹmẹ. Ano. Ọmọ egbe mwẹ. Who be that? Iya. Uwa bu wan na. Dọlọ khian levba nọ. Do a levba ẹmẹ, ọmọ egbe mwẹ. Ehọ, madam. I hear you, madam. Madam, ehọ, ehọ nu kha re. Iya. Adua. If you mention my name again, wa gbe nu kan ni mwẹ, I ubiago body, I gbe you, I go clear your face. Wa gbe nu ya levba ẹmẹ, ọwọ ya gbe gbe mọ bi. Ko gbia ko khuo, de nọ kẹkẹ nọ levba ẹre gbe. Ẹ okhuo okhuo na rre wa. So, na me, na him wan come dey cook for you, nu hia re. Ọ zẹ rhie ẹtin nuẹn? Ẹ ma rhie ẹtin mẹ. Ẹgbẹ ghi ma, ma kọn vberriọ vbe ẹgbẹ. Na woman, na him dey cook for man. Ebu wẹ gu wẹ kọn, uwẹ ka kọn. We are, we live anywhere, live anywhere, say me na no go chop am. You go chop am? Mẹ. Uwẹ wa rriọ ẹ. Mẹ. Kpaegbe ya levba ẹmẹ. Mẹ ne wa wa wẹ le. Kpaegbe ya levba ẹmẹ, ọwọ wẹ yẹn levba ẹmẹ. Ọ na miẹn i. De rhie iyu wẹ, ya lu erhu wẹ, ma ye vberriọ vbe ẹgbẹ. Comot from my face. Kpaegbe rẹ. Mẹ a vbe kpa, vbe kan mẹ nẹ sef. De nọ khan wẹ the marriage. The marriage kan mẹ nẹ. Hey, you now pack your load and go. Ne imẹ pack load and go. Go! Kpa. Ọ vbe ma, mẹ a kpa. Let me tell you wẹ, ebo akpa, ebo ọ rhie ẹre. You hear me? Hey! Let me say, ti mẹ te wa. Iye vbe, ku mẹ ma get authority o. Ku mẹ ma get authority o. Hey! Iri ẹwa o, I for don die for inside poverty. Let your name be glorified. You are my King. Let your name be glorified. You are my God. Let your name be glorified. You are my King. Let your name be glorified. From east to west, no other God. From west to south, and I say there is no other God. Mommy, Mommy, what is it? From east to west. Mommy, what is it again? No, I'm fine, my child. What is it? I'm okay. From west to south, and I say there is no other God. Can never, never change. can never, never change. Madam. My mommy is not fine, no. I'm sure she's thinking about her condition again. Baby, are you okay? Sorry. Sorry. Madam, now, gbogbo wa ni emwi na miẹn vbe agbọn. Emwi na miẹn vbe agbọn. Emwi na miẹn, a ma khian sẹ evba. Ne evba sẹ evba, ẹ sẹtin gbe egbe ọmwa wa lele. Osanobua ye vbe wẹ, wa ye vbe bẹghe. Sister, lahọ wo wo, eh? Lahọ, because wa do a think vbene a na ba na, I ogbẹtin, lahọ, sister, lahọ wo wo. Honestly, ne I rhie vbe aro, ne I rhie na re, ne u gha mwẹ enu, ne u gha mwẹ ẹtin, ne u gha mwẹ egiọdu, wẹ tobọ uwẹ wẹ vbe a rhie egiọdu ne egbe uwẹ. Ẹ ni ma ne emwa na gbọn ọta na, wẹ tobọ uwẹ wẹ vbe a mwẹ egiọdu. Wẹ ma na mwẹ egiọdu ne ima ta ye ẹghẹ kẹkan nọ, sister, lahọ wo wo. Sokpan ọkpa wa mwẹ gbe. Wa mwẹ a gbe mwẹ ne a gu ẹre. Ọ ma wẹ kherhe wa ne uwa miẹn emwi mu. Vbe dede. Lahọ, ne ọ sẹ vbe do deba na vbe je na. Eh? Iye ọmọmọ, wa mwẹ a gbe mwẹ ya gu ẹre nọ. You dey okay? I'm fine, baby. Okay, I'm fine. Tota ki gbe, a na wa o. Mama, da wẹ sẹ. La rhie evbare na ma da wọn. Yes, ma. Mommy will be fine, okay? I know. Just as she has said, you will see again. Amen. He can never, never change. Why e be say you no dey like to use Pidgin English for me? Okay, gu mwẹ tama wẹ ne I nọ sẹ ne I na wẹ US ayo. Ẹghẹ nii, ne erha mwẹ na wu, iye mwẹ na wu, I ma ya mwẹ eke ne I rrie, iran na mu mwẹ ye owa rre, I na rre ogbe, I na rre mu ẹkpo izozo khian, na do dekun iyuẹ, I dekun iyuẹ. So, I sẹtin ye ghe iyuẹ ya ku ye, I ya gu ọmwa rhọkpa ku, ghẹ ne I tama wẹ. Ubẹghe ne a wa ye na, ẹ ọghe ne kherhe, ima vbe wẹ, ima khian wa bu egbe vbe erhunmwu, ima wa mu erhunmwu ke ọtẹn iyuẹ na. A wa le erhunmwu kakabọ. Emwi ne ọ sẹ ne I na ta, ọtuẹn ne kherhe, a si iran vbe iyuẹ wa, ma vbe wẹ ma wa ye church, ma wa yo, ya wa wẹ emwi fo ne I wa rhie wẹ. Osanobua ghẹ wa vbe ye uki dọlọ asọn nia, holiday a wa vbe ye na. Ọ wa kẹ, ẹhẹn, so, wẹ ghẹ vbe fiafia ma. Osanobua wẹ emwi, ya miẹn emwi ne Osanobua sẹtin ru. I mean, Osanobua vbe sẹtin vbe wẹ, iye uwẹ ni, ọ ye vbe a dẹghe. Eh? Amen. You understand it? Nothing cannot do God. Nothing cannot do God. That's how you feel. Nothing cannot do God. Thank you. Get over. Na vbe a gba ọda iyuẹ. I see. Osa ne erha mwẹ khuẹrhẹ mwẹ, khuẹrhẹ mwẹ o, khuẹrhẹ. Ọ bu uyi mwẹ khuẹrhẹ mwẹ, khuẹrhẹ mwẹ o, khuẹrhẹ. I gha tie ruẹ khuẹrhẹ, I gha tie ruẹ khuẹrhẹ. Osa ne erha mwẹ khuẹrhẹ mwẹ o, khuẹrhẹ mwẹ o, khuẹrhẹ. Ọ bu uyi mwẹ khuẹrhẹ, khuẹrhẹ mwẹ o, khuẹrhẹ. Ẹghigba, ẹghigba. Ifẹnọ fẹ ko. Ovbi dede wẹ na khuẹ nonsense. Ikono fẹ ko. Ẹghigba. Wa miẹn, wa miẹn. Ẹ, wọ lọ wọ. Dada odokun. Ọwọ yan wa na. Ọwọ yan wa na. Vbọ sunu? Hey! Ọwọ yan wa na. Ọwọ yan wa na. Hey! Ọwọ yan wa na. Dia kẹ. Wa mudia o. Udo wu. Udo wu. Mudia kẹ. Udo wu. Ọ ma jiẹ. Devil. Wẹ devil. Devil. Wẹ devil. Vbọ sunu na, vbọ sunu, vbọ sunu? Asaghe mwẹ o. Ah, ọ khian table, ẹ na la pa na, I do tota. Ọ wa miẹn mwẹ tota. Emwi ne ọ ya khian table, ọ do ya fi emwi. Dẹdẹ ya fi emwi, dẹdẹ na ru ya dẹdẹ. U ma wa vbe mu kiti clean parlour. U clean parlour. Why, table wa ta ọkpa nua. Why, down? Why, down? Ẹ down, mu rẹ nọ. Asẹ. Nonsense. Wa miẹn. I ma ni wa ghe madam orhiọn. Madam, ẹ ọni sẹ. Ọ ma ti miẹn wa wa eva. Stop. Eh? Madam, iye ti miẹn, ẹ ti wa mẹ ni gbe otu a. Madam, ọni sẹ, ọni sẹ. Bad riddance. Devil. Ọ na miẹn vbe ne ọ ta yi na. Okay, tama. No, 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 no. Wa ni sẹ nu gbe gua. Abo. Madam, the oil wey ti clean parlour, aga ni rẹ kpọkpẹ, ne ẹ khian vbe owiẹ na. I na wẹ ne I ka clean table nẹ. Ọ na wa gele wa do tota fi. guan ye. Madam, ẹlẹdẹ. Ẹwia. Okay. Ẹwia. Okay. Jenna, what happened to school? Mommy. Mommy. Yes, baby. What is it? Why are you crying? Crying? No, no, no. You are crying. No, mommy is crying. You are crying. What is the problem? Nothing, baby. I'm okay. Mommy, what's the problem? Nothing. Talk to crying. Mommy, you are crying. Are you okay? Talk to us now. Mommy, say something. I'm just not happy. About what? No, I can't see my baby no more. I can't see you. It's okay. I can't even see your father. Eh? It's okay, Mommy. It's okay. When will this end? Soon. I need to see you both grow. I need to watch you grow. Ide wa. Wa rhie mwẹ vbe orhiọn. I ho ni bẹghe uwa ne uwa ya wan ẹre. I ma ne uwa vbe koko uwa ye ọmwa obọ. Eh? Especially you, Amanda, you are so young. U kherhe gbe. Mommy, it's fine. Everything's gonna be well soon. I know you will see again. Are you sure? Yes, I'm sure you will see again. You will see us again. I'm promising you, Mommy. Please stop crying. Okay, baby. Please. Sister, vbe emwi o, emwi o, eh? Vbe dede. Ma. So, kẹghẹ ne a dee, ne a ya fẹ wẹ gha bẹghe mẹ ma bẹghe. Iya. Sister, imẹ wa rria aro lele, imẹ wa rria aro lele, aro mwẹ wa sẹ otọ vbe egbe ẹre. Irẹn wẹ ọvbehe ne ọ ya rre. Ha, ọ wa rre, ẹdẹ ne ọ wa rre, ẹdẹ nene emwi ke wa ba lele, ẹdẹ nene ọ da, ẹdẹ boyfriend irẹn break irẹn heart o, ẹdẹ ọ mu igho lẹ o, ẹdẹ ifan, eke ẹdẹ wa kpa, ifan wẹ ma de gbe bọ mwẹ. Ha, so, ọtẹn mẹ, ọtẹn mẹ ne imẹ gba ọghe, ọtẹn mwẹ ne kherhe, wẹ te wọ na, wọ na da mwẹ. Irẹn te wa zẹ egbe ye ọmwa vbo na. Iye. Ere khian ẹre na nian. Sister, ẹ khian ẹre. Ẹ wẹ ne iran lu ẹbu. Mommy, it's okay. Sister, vbe ne I tama wẹ. Ẹ miẹn vbe emwi rre wẹ a ma miẹn emwi na wẹ, a must miẹn emwi na wẹ. Sister, dede wẹ a viọ do aro yi o. Emwi ọkpa ne ọ wa sunu, a wa mu ẹvbo kọe. Dede wẹ ne I ko ya miẹn pastor ima. Erhunmwu a wa mu kọe, ne ẹgbẹ na vbe wan morning, afternoon, evening, a wa le erhunmwu, a wa le erhunmwu, u wa mu ẹvbo kọe. Rhunmwuda ọnọna nia, a sẹtin viọ ikpokpo wa ya gbinna, erhunmwu ni nọ. Sister, ne u la ọ, ẹne u vbe do gha ru esi lori ọba ruẹ, ọnọna vbe do gha deba owẹ na, because ne u ka ye ọpẹtẹpẹ, eh? La ọ. Iye mẹ, ọdafẹn mẹ. Ọnẹsẹ, a mu ẹre ukọ, erhuan khian mu ukọ. Sister, wẹ erhuan mu ukọ, vbe ẹre ma de, erhuan khian wa mu ukọ, ẹne ima, ẹne uwa vbe wan, ẹhẹn, a vbe wan, wẹ wa gua ye ekpebo le erhunmwu, wa le erhunmwu, ẹhẹn, ọ vbe bu ajo, ọ vbe do ajo, eno, sister, la ọnẹsẹ, vbe ya mu BP ba wa, wa la ọ. Daddy, you know our school was very interesting today. Really? Tell me Yes, about it. Our class teacher changed our class rep. We were doing this vote. There was even a fight because of it. Are you kidding me? Yes, because people were like, they will not support this one. They like the other one. They like the previous one. And just What about that your fat auntie you told me about? That one. She has been sacked. Why? She loves beating children a lot. Yeah, you told me about, she's very wicked. She loves beating. So my papa threat, she don't like it, so she had to sack her. Ah, she did have to be sacked. Yeah, had to sack her. Where about you? How was your school? It was good. I know, it's always good. You don't have it. Clement. Just look am. Yeah, I'm just visiting, vibing with my children. I don't understand. They were supposed to be inside reading. They're supposed to be inside reading and not here chatting. I don't understand. They don't answer. And that's true. They're supposed to be inside chatting and reading. Of course now, you should know that. That's true. But Daddy, we are done with... Shh, you're supposed to be inside reading. Go inside. Daddy, we are... Go inside now. You're supposed to be reading, not here gisting and laughing. Are you supposed to be laughing here? Are you supposed to be gisting? What do you mean? But you're gisting with them now. It's not that you know that you... What kind of talk is this now? I think I was actually gisting with them. Okay. Yes. Oh, what's here? Obviously. Are you sure? Why is your face like this now? Why go so, why? No, I don't need that. I don't understand. You're supposed to call me. Okay, no, I discuss. Oh, man, na iran la wa nẹ now, so we see on the eye. When my own iran beg peace, you no ask his, you get. Really? Alabama. Alabama. Ta! Dọmọ, sir. Dọmọ, sir. Well, a o te gate ni te sẹ, ọ ye yọ, o kha, kha, kha. La, ya ladian ba gu mwẹ fu imoto. Eh? I'll be going out soon. Less than an hour time. Okay, sir. All right, thank you, moto. Dọmọ, sir. Go. Yes, sir. Dọmọ, sir. Ọmọ na, ya khian. Okay, sir. Sir, ya te ye werriẹ wẹ ẹna 26. Every 25, ọ te ya rhie salary mẹ. Oh, ma i vbe je sẹ. Ẹyẹn vbe tu miẹn miẹn. Ma i vbe je. Don't worry, ya rhie nọ later. Okay, okay, sir. Wẹ sẹ, sir. A vbe mẹ ru wẹ te miẹn mi gbọ ni. Ya do. Dọmọ, sir. Ẹ go wa sẹ mi go do wẹ miẹn miẹn. Ah! I know. Don't worry, I'll give you the money later. Okay, sir, dọmọ, sir. No problem. Di kpẹ. La go. Ya do. Thank you. You have money. Sumẹ. I don't understand. I want to. Hello, hello, excuse me. What are you two doing here? Chatting, of course. You two get out from here! Get out! Get out now. She said she get out. What is daddy? We may not hide now. Get out. Get out? Ijeme o. Our father's house? Ọna ya gha bọ. This is Daddy, what do you say? We should get out? Clem. This is, hey! She said you should go inside. We should go inside for what? My father. Couch. You're not supposed to be lying here now. Daddy, she don't have right to tell us to go inside. Oh, come here. We are having fun here now, Daddy. You're having fun in my own sitting room. We've been playing here all years. This is what we've been playing. Ha! I don't understand. Are you talking back at me? Clem, he said this is not my father. Ọ kẹkẹ ne u ya wẹ DNA test. Aboma. Abi? Wa tama, wa nọ ya abi. You don't get it. Clem, I don't understand. I don't, me too, I don't understand. Eh? I just tire. Go inside, oh, yeah, rọkpẹ yan mẹ. Wẹ present wẹ nọ, wẹ get inside. Yeah, wẹ daddy, this is my father's. Don't worry, I will deal with them. These children. Mẹ ma blame me ya. Iye nọ, iye ke. Yes, you see the way your sister is training my children? What do you mean, your sister? Ubẹghe, ubẹghe nọ to ya train ivbi. Don't worry. You better deal with them. Don't worry, we No, we nonsense. Just leave them. Hey, hey, in my father's house. There are many matches. Owa na, inu ezi khian bu gbe. Ah, egbe wọ mwẹ nẹ, I ma guọ, I ma guọ, I ma guọ. Ah. Noise? Yes, now. Where's the noise coming from? We know Zekede. Ah, ma bobo, ma bo gbe vbe owa na nian. Wẹ bẹghe. Oh, that. Ah, do wa wo nikpa, nikpa. Because I'm sure. No, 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 no. Daddy, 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 we arguing something inside, so I wanted to ask you. Will you shut up and go argue with your mom? Oh, please, I wasn't talking to you. Eh? Okome. Don't refer to my mom like that next time. Okome. That's it. Hey, hey. How dare you? Oh, they don't need to. I wasn't talking to her. And so, the rest of them were going. No, I was talking to my dad, not her. Please go inside. Why did she ask us such question? Erriọ nọ. Erriọ nọ. No respect. No atom of respect from you guys. Oga. Eh? No, you can see now. Yeah, I can see. Okay. Clear. I will deal with it. Clear. No, don't worry. I will deal with it in my own way. Don't worry. Don't worry. Don't worry. Just leave that for me. Ọni mẹ. Ọ mẹ yan mẹ. Okay. Ah. No worry. We are yakpa, yakpa. You better do that. Alabama! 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 A sa te mi mẹ ni, ọ wa Alabama. Vbe ọ mu eni ni mẹ? Ọ wa Alabama, Alabama. Na you give me that. Wetin happen? So you hear I dey call you, wetin wey ma? Then no go, we take brother Alabama. Tell me, brother. What's up? La avbe ibiẹka na ya rrie school nẹ, ne u gu mwẹ dẹ vbe ukpo odọ. Huh? Then, uh-uh. Mẹ wẹ gu guan le. Mẹ wẹ gie ọghuan. Ẹhẹn. Hey! Ah! Alabama, you have suffered. Dọghe nọ. Wẹ wa ti mẹ. Ẹ wẹ employ, eh? Ẹ wẹ madam wa, ne ọ wa ti mẹ ni mẹ de mi guẹ. I wa khian. A wẹ ti de mi guẹ. Wetin dey worry this one? Wetin me dey, yeah, let me have the guẹ. You dey look. La, la, why you dey go? My friend, wetin dey worry this? No, no, ẹ wẹ try, you try now. Ẹ wẹ try, eh. Na, but what's up, what's up, what's up? Wa miẹn vbe agbọn. Ọ wẹ try me, eh? La, la, wẹ ya collect igho ne ya de mi guẹ. Mẹ na wa ne ya collect igho ne ya de mi guẹ. Ya la wa ne na collect igho, poison ya de guẹ. Eh. I will poison you. Eh, go buy am. So far you devil. So far I buy am, ya khian. Wẹ devil. You dey, you Alabama, wẹ devil. I go. Eh, wa fi ẹmi a? Okay. Ẹ ti a fi ẹmi gbọ. Wa fi ẹmi. Alabama, what's up, what's happening? Ọni ghe mwẹ o, I tie wẹ ne ọ gu mwẹ de emwi vbe junction eva, ne avbe ibiẹka na ya rrie school nẹ, ọ fo nẹ. Ẹhẹn. Ọ fo nẹ ne I tama Alabama. Ọ tie mwẹ. Ọ wẹ ne imẹ do gu irẹn de emwi vbe junction as how, as what? As the errand boy, as the errand boy, what are you? You employ me a? You employ me a? Is she not the madam of this house? Eh? Ẹ ti gi wọ. Okay, you're a madam of this house. Yẹn ti gi wọ wa. Imẹ nọ yẹn ti gi wọ. Oye, ni ka egbe na wa wọ wẹ nẹ. Egbusa. You are tired of this job, right? Egbusa, vbene ọ khian gie mọ, ọ rhie mọ gbe igi mọ. Yẹn gi wọ, mẹ gi wọ o. What's not the difference? No, eh. No difference. Girl, let today be the first. Na ya gbe mi owo wẹ o lege yọ vberriọ na. Ẹ de ọ ka me bu ẹ fo owa na. Do you get? I will look for a replacement for you. What nonsense? Ọmọ di wa chat yọ. As what? Ọ gbe mẹ. Don't tell me where you are. Eh? See finish na now. See finish. Sorry, sir. You need to go. If I, you go where? You no get. You go where I don't get. Use your money, yes, use your money. This is where you now. Go and use your money. Woman na do na one hour. A bread maker. No waka na woman no fry with ofugbọn, ọghe ororo. Okay, no, no, bọni, bọni. Ya so we wa. Baby, one minute, wa so we wa. Ah, ah. Hey. Okome. Hey, guy, now I try, man. Obọ ni ri, obọ ni ri ya tọgọ. Obọ. O ma de carry bread ni, I la wa na. No car. Ẹ ṣáà ti gbé, no, ya carry boss. Okay, baby. Ọmọ ẹ la wa na. Thank you, baby. Let me see for you. Honey, la wa wẹ ne u sack Alabama. Alabama? Eh. Why? Ẹ mwẹ uyinmwẹ. I character ọghe ma. No, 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 no. I'm no longer comfortable with it. Ah, ah. No, now. Alabama has been of great help in this house now. Yes, the guy is useful. Iwinna, iwinna, ẹ ti winna, I gha sack ẹre. Ha. Baby, I'm not. Ọkpa yọ na, ọkpa wọ na, ọkpa kpu moto. Mi a wẹ do kpu moto, but ọ ma ti kpu moto. No, no. Ah ah, ma plan wa vbe na. Ah ah. I know, but u ke miẹn ọmwa ne ọ ye vbe Alabama, it's going to be difficult. Do you understand? Lawowo, you have to bear with him. Mẹ ti biẹ na, de mi ne bear with him, ne ọ gbe mwẹ wa nia. Ọ i gbua, Alabama is not like that now. Ẹ ye vberriọ. Tọ a shi kẹkan, ẹ ye vberriọ, ẹ ti gbi tẹtẹ. Do you get? Please, wa biẹ, lawowo. Ẹ ti sake now. 1 year is not kere mama. I'm so comfortable and used to him. Please, lawowo. Just try and bear with him. Just get used to the character. Lao. Please now. Lao. Thank you so much. Rebecca. Yeah. Yes, I called you guys. It's you wa. I wẹ ne I khama uwa wẹẹ, the occupants in this apartment, ọ bun gbe. Do you get? Ma ya ẹtin gha stay ye emwa na. Do you understand? Children, are you guys, I hope you guys can hear me. Ovbi Dede. So, now, I think you guys should start using the back flat. Ọ lawowo, wa si emwa ẹmwẹ. Okay, madam. Everybody. Ha! Ovbi Dede, u lele. Wa rhie back flat vbe obọ nọkpa ọdọ. U ya gba ọghẹ vbe odọ ni. Wẹ te a sa vbe odọ. I no longer need your services in this apartment. I hope you understand that. So please, guys. Hey! Wait, wait. What, so am I chasing you guys away? 8 years ago. Imẹ khama uwa wa kpa uwa rre mẹ a? Ah ah. Am I not nice enough? You are. You are, at least you gave them back flat. You are very nice. I don't understand. Why the tears? Any man wey I swear. Are this the promise you made to me? You told me forever, forever with me, Clement. Uwẹ forever with me. Forever with you. Forever with you. Imẹ ma kpa su wẹ na, imẹ hu wẹ kpa ye uwa vbe rre a. Ah, don't for me, we kpa. I don't understand. Promises are meant to be broken. I don't, for me making the promises. I can easily break the promises myself. Hey! Ẹ go wẹ dan, ẹ go ẹ mana. Ẹ dẹ gu go wẹ dan ni. I ma ku ẹ ya ni go nu kire nia. I wẹ lele madam, madam wẹ. Wa rhie obọ nọkpa ọdọ, wa ya stay there for now. In fact, not be for now. Just stay there. That's your apartment. Do you get? Rebecca, I do not want any crocodile tears from you guys. Mabel. Mabel. This is not fair. Is this you? Well, abi a demon walk through you? Is this? Ovbi iye mẹ na hia. I don't understand. If you know you're not seeing. I don't understand. You should not add more to your blindness. Rebecca. Don't cry too much. Ah. Oh, okay, okay, fine, okay, problem. Maybe my hand go akpa wa very or see and wala ye. Okay, is that what you guys want? No, is that what you guys want? No, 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 sir. Should I ask you guys to leave my house? No. Hey! U go on like where? U go on like where? Did I ask you to leave my house? No. So why are you shouting? Wa go yi. Jogoko. How could you? How could you? How could I what? Hey! I'm trying to be a nice man. Yeah, I'm trying to be a good father, a good husband to you. I'm giving you a bigger apartment for you. You are not a nice father. Hey! Are you talking to your dad like that? Yes, you are an evil father. Hey! Jogoko. Ya dobọ vbe mina wẹ wẹ nọ tie mẹ, ọ gha miẹn mwẹ ọdọ. Ọ gbọdọ tama mwẹ wẹ ne ọ bọ inu kia. I never believed that you, my blood, would do this to me. Please stop it. Uh-uh. What's up with this blindness now? Ma understand, ọ na kue mi. Ah, abeg o. Daddy. You called me blind. You mocked me with my condition. Wọ miẹn obọ nọ, well, I've told you guys. Your time starts now. Daddy, you are wicked. You are wicked. Your time starts now. Emọ ne u biẹ, baba character dan ya possess. Can you imagine? Look at your children. Emọ ne u biẹ vbe na kina. A business name of Rebecca. Understand? Okay. Because right now, she's blind. You may even know your name business, the business ya, and secondly, will control it. You have to change it to your name or my name. I would prefer you change it to my name. You understand? So, ya mu nene document ne no sign. You know, I never thought of this. That's true. Because what's not the need? Head of begging. So she's useless now. Imagine. Yeah, that's true. Ah, that's true. Ya mu nẹ, ya mu nẹ sign nẹ, definitely. Immediately. Yeah, she need to sign that document. Ma keke ni, ni ite we bani. Ni ma keke ni gare wa sef. That's true. Uche, wa khian change ugbe ni vbe yo. Very important. Yes. Yeah. Make sure my name is there. Okay. You understand? Thank you, baby. Anything for you. Anything for you, definitely. I love you too. Anything for you, definitely. Wow. That's true. Please get me a cold juice. Really? Yes. Okay. Come in. Yeah, we like a good tuna. I'll get you five of them. Really? I won't like how you not that way to go straight. I'll get you five of these. Thank you. Likewise. Mommy is not feeling fine. She seeks your attention. Egbomo. Mo Google na mo kian is seeks attention. Do I look like a doctor to you? Ijo na, ijo ya ko me gbe ma na, ma hospital na hospital. La, la, la. Leave here. Strong with this one. Ke na be siku mewu. Egbe ma na ijo, wa ya ko hospital, wa do tie me. No, let me come and give her injection now because you don't talking. Mother. Babe. Everybody quiet down, don't disturb me. Baby, yes. This is why I work. Calm down. Sorry, my love. Yeah. Okay, calm. Oh, you like this gown? Oh, the price is there now. The price is there. Yeah. How are you? Yeah. Omo Danny, she has finally signed it. Yeah. It's now yours. I told you. Wesy! I love you, Wesy. So fast. Yeah, let's just now. Baby. Choice. Oh, well, yeah, keep the business now. So, yeah, their choice. So it's not yours. Everything is mine. Make use of it. Wesy, Wesy, Wesy. I love you, Wesy Kakafo. Hi. So how? You getting? Ah, not really. Daddy. Daddy, please. Daddy, please, if there's anything my mommy has done, please forgive her, please. Don't allow my auntie to take away from my mommy, please. Forgive my mommy, please. Daddy, please. Are you going away? Eh? Go and meet your mom. Go and tell her to go and beg her ancestors to forgive not me. I don't have anything against your mother. Do you understand? Or better still, go and meet your mother to forgive herself. Daddy, please. Oh yeah, I wa ghi wẹ ne wa ladian na rre. Leave here. What's wrong with you? I don't think I give you. Each one give you. Ah ah. Wa na. I should forgive your mother. Make her you with me. Ha, come on. Lọkọ wa ya ro wẹ na, wa ma miẹn mwẹ wa. Yeah. Wẹ ya miẹn iran nẹ back flat. How are you? Your wife now. Your wife? But you are. I don't understand. Why go down? Oh, come on, man. For the past 3 days now, me hold like one. You understand? Please, please, please. There on the road, I can't tell. I don't see any. There, mo i da we bu yan ya mi. Eh? Tell them, really. So why you asking me that? Obiẹnu na. What's that supposed to mean? Please, don't spoil my mood. That one. Well, we mama. Yeah, I want power. When you have me, what kind of nonsense is that? Please tell me. Eh. Mama. What do you want me? Eh, honey, ya se shop you are. Okay. Avbe girls ne ọvbokhan wẹ employ, their services is no longer needed. So ya, you only viẹ avbe girls na rre evba. It's all right. Suit yourself. Employ your choice. Sack those ones. If I know I would like you, be a deva. Here we in shop. Wẹ sẹ. It's all right. But at least I'm your hand. Any lady when you come, I like it. I will change am for you. I'll change am. Hi, baby. Sumẹ, sumẹ o, ẹyo. Baby. Yeah, baby. E ya sẹ ko wa employ na wa sack ẹ. Wa sack ẹ. Why? Any character. But she's so mannerless. But she's useful. Like, we help her now. She's doing the domestic. They helping only him, please. She's biting more than she can chew. You need to sack her. Any character. But if I may ask, has she offended you in any way or something? Baby, she don't just need to offend me. It's okay. It's fine if that's what you want. Better. So, anything for you, baby. Thank you, baby. It's okay. Iwẹ ni tama wẹ, ma ma need the service wẹ wa na. So for that simple reason, u la owa, pack your things and get out. Hey! Yogoko! Eh? Wẹ, ọ tama mẹ ne imẹ pack vbe owa na, I ma understand wẹ egbe ta. Erha ya guan abe erha unu wẹ ye. Erha ya guan abe erha unu wẹ ye. U mẹ ne egbe madam. U mẹ ne egbe my sister. Wẹ wẹ ne imẹ pack emwi mẹ ne imẹ kpa ye owa na rre. Wẹ yan owa. Ọmwa ghẹ vbe tama mẹ ne imẹ vbe pack ye owa na rre. Ẹ vbe ọmwa vbe wu wẹ. Wa gbe wa rẹ. What do you call am there? Okay. Eh? Wa va nọ fo nẹ. Go inside. Pack your things. Get out. U mẹ ne egbe my sister. U mẹ ne egbe. Really? Yes, me you take up that one so you don't know yourself. Really? Hey, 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 what's happening here? Epa, Osanobua wẹ sẹ ore, ọkọ dudu, okpo, akpa ma ori ore. Epa, Osa wẹ sẹ ore o. U do ne mi ne girl na do you know ya tọmọ. O wẹ ne imẹ pack ne imẹ pa mi no longer needed ne ma na. Yes, she has the right to tell you to leave the house. What's no? Oh, I was supposed to even tell you. Yeah, tell you come out. Your services is no longer needed. Yes, you have to leave. Wa wo kpa, vin wẹ nu la January wa. Wa de kinu kere. Epa, imẹ i wa wu, vbene I wa wu, nọ i wa sọnnọ wẹ sẹ vbe rẹ na wẹ ni pack. We don't longer need your services. We don't need these tears. Go inside, pack your things, and get out. Babe, calm down, calm down, just calm down. She will go. Better. Wẹ nọ kha la wa vin wẹ, u ladian. C'est fini. Hey! Wa go in na. Egbe wa wọ mẹ. Epa! Wa go in na. Uwẹ babe. So? Ọtẹn madam, ọ ghi babe. Ikẹtẹ! Jesu ya nọ ye de. Epa. What is wrong with this? Wa go in. Epa la wo wo, okay, epa la, iye pa baba na. La. Hey! Epa, hey! Pack your things and leave this house. Babe! Hey! Wa go in na. Hey, ọna ye obọ kẹkan o. This girl, she's not normal. She will go. See, that my wife, I like am o. I love my wife. Ọna I like akha na. Ọ vbe do wẹ hin. Ma ni vbe do ma mumu. So, uwẹ ma na mi, mẹ tobọ imẹ ya tama Ọkagbẹ. Okay, don't let Ọkagbẹ matter na nia. Ao, 'cause na do ya wa gbuẹ ẹdọkpa. Awa. Yes. No, ọkhan mwẹ emwa wa, emwa wa, she no get. Emwa wa. Okay. Eh, baba wẹ ya gha gbọn. Iyọ levba ni baba. Ọ baba levba ni ye. Iyọ levba ni baba. Iyọ levba ni baba. Wẹ gu levba ni okhuo. Epa, u ma gọ wẹ tọ. U ma mẹ go, u sẹ egbe ne u vbe tọ. Brother, u ma gọ wẹ tọ. Okay, u ku vbe kpa wa asọn. Ede ẹgbẹ egbe a die owa. U ma nọ wọ yo. Eh? Unu gba, ẹghẹ ne baba ya rre agbọn vbe iye ya rre agbọn. Unu gba iye kpa wa owa vbe asọn. Iye ma ya ye, iran ya ye bẹrẹ, iye ma lele ya ye bẹrẹ vbe asọn. E baba lele iran yo. E baba ma ku ne yo, ọ yo a. Ah, brother. Ẹmwẹ ne u ta ẹre te ọ ma gba, ọ wa gba. But see, emwi ọkpa ni khama wẹ wẹ, ẹ do rhie mwẹ ekhọe, ẹ do rhie mwẹ ekhọe wa gbe gẹ na. I like ẹre. Brother, I tama wẹ. De iwu ne khu nọ. U gua go khu, u gu mwẹ. Ọ wẹ soldier go, soldier come. De guess mẹ a biẹ gu wẹ. No, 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 de ya wa gbo, wọ kpa ọtẹn mẹ nọ diọn. Usẹ wa fi guess mẹ. E guess ọkpọ. Ọ le ra nuẹn. Wa ta wẹ go, ọ go. Wa wẹ come, ọ come. See, na ba do ta na, a ma ghi mu ẹsẹ. Ye wẹ sẹ ni ani mẹ. Mẹ tobọ imẹ ya tama Ọkagbẹ vbe na. Wọn. See, no, see, ọ wa ẹ tama Ọkagbẹ ọghe ọvbokhan mwẹ vbe ni o. Okay. Ẹ tama ni, yọ ni wẹ. Wọn nọ sunu, eh? Ọkhọn wa wa rre, ọ wẹ, do le ra mẹ. Challenge tọmọ ne ọ tobọ ya le ra. Yes. Ọ work. Ọ work. Ọ sọ yin wẹ sef. Ya try. Ẹ fuck up o. Wẹ girlfriend ma fi wẹ. Ọ ma le mwa, u tama nọ kpa wa wẹ. I wa khuẹ obo, bọ wẹ ka rhie okpa rre, wẹ a rre, wẹ ka rhie nẹ, mẹ ke khuẹ ne ọ rre owa. Girlfriend mẹ wọ ni. No girlfriend. No wahala. Oya, me I escort you nẹ do wa wẹ, 'cause. Ọ zua, ọ ni gbe. Uwẹ mwẹ vbe a? Yan mi mẹ wọn ke guan. Uwẹ mwẹ vbe a? Yan mi mẹ. Ko nọ rre wọ do a gbe. Then ọtẹn mẹ nọ diọn. Ọ ma, ọtẹn mẹ nọ diọn, ọ le ra ne ọkhan ẹ. I ma understand. Ọvbokhan te uwẹ nọ diọn wẹ khian gbe na. Epa, iye ọkhan wẹ. Advice na sẹ, get out. Epa, wa vbe ni wa bi wu. Ya rhie emu kha, emu kha, ya get out. But Ẹna, akhuẹ, igbe bu wẹ dee. U gi mẹ reply. Ọ i wa tama Ọkagbẹ. Enu kha, ude ne u bu mwẹ ya rhie. But no talk am for your mouth again, wa gbọ ọvbokhan tuan nọ diọn. Kiyan, but okhuo ne iye ọkhan wẹ, ọ fi ẹghẹ ọre ni, no chook for bush. Wọn. A ta ẹvbo ne ọ yan na nia lọghọ, drive am, drive am, drive am, drive am, drive am. Ya ikhuẹlẹ ba nia, a ghi miẹn ne ọ furre vbe ikọ a. Abeg, make una leave me make I carry my cross by myself. After all, Jesus Christ to put on me cross. Daddy, you called us. Yeah, I called you guys. Please, my children, please, I want to beg you guys. Wallah, you guys should forgive me. What happened, I can't even tell you. I don't know what happened. You know, your auntie, and the whole thing was just like a movie. Please, you guys should forgive me, please. I beg of you. Daddy, we have nothing against you. And secondly, I don't know how to face your mom. You know, the shame, the humiliation. I don't know how to bring myself to her to beg her for forgiveness. Please, you guys should help me to beg her. Please just join me, let's beg her. She's your wife. She's our mother. You know her better than us. You know what to do to make her happy. I know. I don't know how to face her. I don't know. I'm just so confused. Please, you have to join me. Please. Where is Oridede? She went to the market. Okay. Okay, I'll just wait for her. So we'll go together. So we can beg her, please. Thank you so much. Please, can I get a hug? I miss you, Daddy. Thank you so much. I'm so sorry. It wasn't intentional. Ọna mẹ tuagbe. Tuagbe na. Iye tuagbe, off. Off time go cut. Ẹhẹn, ọ de. Ọ de nẹ. Baba wa. Comot for this house, comot. Ẹ na kpa. Yeah. Every day for the thief, one day for the owner. Wẹ tama wẹ a? So, u ke ya wa gbe sọmẹ nọ diọn wa. U rẹ yu kpa. Wa sunu. Wẹ ni u vbe nu mwẹ. No get any law for this house. Wẹ gba, wẹ gba sọgbọ. Ah, my brother, you say make you comot for this house. Ah. Ẹ ju ya u. U ko wa, o wo tẹmẹ nọ diọn. U wa rrie, o bia vbe. Wa ya wẹ gbe wa. Na true, na true, na true. U le ẹnẹ e. U nọ le vbe khẹ wẹ. Iya. So, imẹ, I ke gọ, I ke do mu do fi wẹ mi. A ta wẹ, ọgbọn wa wa, ọgbọn wa wa. Ọna mẹ ne wẹ tama ẹre mẹ wẹ ya. See, na him. U yo tama mẹ. A mẹ sọ. Lazu mẹ la. Mu de wa. Ija. Wa de. Le ma. Wa de. U mẹ, u mẹ o gba mẹ. Ọ ka gbọ ghi ma wẹ, make you comot for this house. Wẹ. Wẹ ko sọ gun, wẹ ni la wa. Wa gbe yo ko ya, ja bi wa o. Ija. Ọ wẹ no reboka. Ya. Ọ wẹ no reboka. A do wa. Wẹ ni a. Ni a do gberra mẹ. Ọtẹn wẹ ne u kpa. La wa gu mwẹ yin mwẹ. Wa, ọtẹn wẹ ne u wa gbe yi, wa gbe yi bokẹ. Ẹ lẹ mọ. Come on. Ogo de je. Dọwọ dọnu je. Dọwọ dọnu je. Dey go, ọtẹn wẹ ne u kpa. Gu mwẹ yin mwẹ ọtẹn wẹ. Ọtẹn, ọma mwẹ gbe sọna. Ọma ka mwẹ gbe sọna. Ẹ, I mwẹ ye zuọ zuọ. I ye zuọ zuọ. Mu area nẹ. Kẹ bokẹ ya, u ya mu area. You don spoil me. Eh? You don spoil me. Ye bo mu area. Wẹ, wẹ. Ọna ko nọ, ko nọ, ko do a. Gu mwẹ yin mwẹ ọtẹn wẹ na, wẹ mwẹ kini rrie. La, ye wẹ mẹ wẹ. You no get papa. I love you. Hey. Ija. Comot. Wa gbe te I love you. Comot. Eh? Ima wa vbe egbe nọ. Awa ne ọba, awa ne ẹvbo. Yeah. Na so. So, wa ni ikhuo na. Eh? U do miẹn ikpia eso, maybe iran muta muta. Dey go, dey go. Wa ya wa gie iran ẹvbo wa. Ya tie erha vbe iyuẹ rre. So, wa mu egbe ọvbokhan ne ya bọ yọ. Ẹ lẹ ma. Ya tie erha vbe iyuẹ rre. Brother, brother. Adi wo, ago ye wa. Ma gbe, ma gbe mi wo wa na. Ya tie erha vbe iyuẹ rre. Erha ije, erha ije nọ tie rre. Dian na do rinmwian dia, we go see gree. Okhuo mẹ mu wẹ ni o. Ọ ni wa ya, ọ ni wa ya. Oya. Wa gie ohẹn jo. Ọ wa jo. Wa tie kọn ẹ kọn. E dey come, e dey go. Ono okhuo nọ ni. That one dey even dey change himself for bed sef. Wa we no do now, go do like this, go do like this. This one, e no dey change. Ọ wa lo vbe ọ wa. Ẹ sa mẹ ya khuẹ. Dey direct. Ovbi a ma levba enu nẹ. Ẹ ma. Ẹgbokhuo ni, ọ nọ yin. Nọ, adedo okpia. Deba gidi wẹ mu. See, ọna tie erha vbe iyuẹ rre, eh? I fit marry the two. Eh? Ma. Sister, wẹ sẹ. Krista. Igazo ne u ka gbe ẹsẹ vbe akpọ na wẹ. Sa wẹ sẹ. Wẹ sẹ vbe ye, wẹ ya fẹ ne u mẹ. Wẹ sẹ. U na te ke egbe na ye vbe egbe wẹ. Sister, egbe mwẹ nọ, I ghi mwẹ erha mwẹ ye. Ne ọ wo ye obọ nọ vbe wẹ. Sẹ. Ke na kpa wa ma werriẹ wẹ. Ọmọ vbe nọ diọn, ọ ghi khian. Ẹ, sister, wẹ sẹ. Ẹ, sister, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, sister. Nothing cannot do God. Nothing cannot do God. Hello, everybody. Hey, how are you? Welcome. How are you? Babe, how are you? Are you good? Yes, guess what? I wa rrie iwinna ban. The doctor na call me in the hospital. Hospital where I dey, yeah, I came that day. So when test ma ya run, that last test na run, na run. Doctor confirm me nẹghẹ, you can see again. Of course! When you go hospital, Are you serious? For a proper checkup. You can see again. Osa wẹ sẹ o, nothing cannot do God o. Nothing cannot do God. Epa, esa de pe ba dẹghe. Hey, yo, yo, yo. Oh, de go, go, go. God is wonderful. Hey, yes o. Thank you. Very, very. Avbe vbene uwẹ viẹ ẹmwẹ na na, ẹnẹ ọkpa ẹmwẹ sa. Uwẹ wẹ ne I mobọ ru nuẹn na. Mẹbẹ, a khama imẹ wẹ ne ọ tie mẹ, wẹ ọ wẹ ne uwẹ, ozo ne uwẹ do da mẹ, wẹ ọ do da mẹ. Mẹ jaji. Iyabọ wẹ nẹ. Iyabọ wẹ nẹ. I forgive you wẹ nẹ. Iyabọ wẹ nẹ. But you cannot come to my house anymore. Anything that has to do with my family, wa kie ẹre wẹ rre. You understand me now? Vbe family mẹ, I value them. I love them so much. I ma want go through this stress, no make him go through these past few weeks. So I forgive you. Sister, I forgive you, but maybe it's not forgive o, it's not forgive o, it's not forgive. Ah, sister, you pick a call again, no, nah. Wait, that's Emma. Okay. Calm down. Babe, please. Abeg, jọ̀ọ́. Please try and forgive her, please. Eh? If you can forgive me, your husband. Honey, your case and her case is not same. I know. You were charmed, okay? Please, a vbe gberra evba nẹ. A ma gberra evba nẹ. She put me through a lot. She put my kid through a lot. Yes. Even when I went through, when me lack gberra period now, do you know that you guys suffocated me? Thanks to Almighty God, I have my sight back. And I can take care of my kids now. Sister, me say, nothing cannot do God. There is nothing God cannot do. Ọba no. Nothing cannot do God. To err is human, to forgive is divine. Divine. Hey, you're making Erriọ nọ, mẹ vbe divine vbe family na. Amen o. Epa, mẹ vbe ya mẹ vbe family na, wẹ erhunmwu ne mẹ wa mu kọ tie madam nọ, mẹ vbe ya, wa vbe promote mẹ. The promotion. They are promoting where they, as the second wife as well. Ah! Joko, I ma ta vberriọ o, ije. Second wife kẹ. Oh, God, I ma ta, sister, I ma ta vberriọ. Daddy, go back, daddy, go back, go. Oh, well, who told me? From the Amu where I I ma ta vberriọ, sister. Thank God for life. Thank God for everything. Always the same. Okay, always the same o. Always the same. Bẹ́ẹ̀ ni, ìyá yóò wẹ̀. Always, I ma ta vberriọ. Epa wa ṣẹ̀ṣẹ̀ yọ mọ̀ ọ́n náà. Ọmọ, ọmọ mi. Isẹ o. Temptation ma la gbọdọ family ma egbe mi. Amen. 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 Ọgungbe. Ade ka ade vbe abiẹ. Osa wẹ se. Sister, ma bẹghe vbene imẹ ghi kpọlọ ẹre na, ma bẹghe vbene I ghi do aro ẹre. I ma change ya. Vbene I do ya rhie mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Bẹghe, I gele, u gele koko mwẹ se. Ye, mo te vbe na. Ya wẹ rhie ẹbẹ, ọ gha na vbe na, a gele rhie ẹbẹ. Wa ha vbe na. Okay, David, na hẹ vbe, sister, worry. Ya gele wa prepare ọghẹdẹ. Wo wo ni gbe ọkhọ ni ma vbe pa. I wa gbele gele ọkẹ wẹ na ni. Epa ma ya kọ ni. It's nice. It's nice. A wa rriọ ni. Pa dọmọ sa. Dọmọ, wa ma ni tọmọ mi dile wa kẹ ya re ba mẹ salary. Okay. Don't worry. Okay. I return your dollar. Ọmọ o, definitely promote me. Ah, you hear we are. For now, let's go out. Ọ̀rẹ́ sẹ́ o, ìdẹ́ni mo pẹ́ ọ̀tọ̀, ìdẹ́ni mo pẹ́ ọ̀tọ̀, ìdẹ́ni mo pẹ́ ọ̀tọ̀. Ẹ ò sùn wọn náà, àwọn ètò. Sumẹ, sumẹ o, ẹyo. Sumẹ, sumẹ o, ẹyo. Sumẹ, sumẹ o, ẹyo. Ọ ma o ghẹ hiọ, ọ ma suọ ọmwa o, nana ẹde. Sumẹ, sumẹ o, ẹyo. Sumẹ, sumẹ o, ẹyo. Sumẹ, sumẹ o, ẹyo. Ọ ma o ghẹ hiọ, ọ ma suọ ọmwa o, nana ẹde. Lare do sumẹ o, ẹyo. Lare sumẹ o, ẹyo. Lare do sumẹ o, ẹyo. Ẹyo ọ ma suọ ọmwa o, nana ẹde. Lare do sumẹ o, ẹyo. Lare do sumẹ o, ẹyo. na na dee. Sumẹ, sumẹ o, ẹhio. Sumẹ, sumẹ o, ẹhio. Sumẹ, sumẹ o, ẹhio. Ọ ma o ghẹ hiọ ọmwa suọ ọmwa o, na na dee. Sumẹ, sumẹ o, ẹhio. Sumẹ, sumẹ o, ẹhio. Sumẹ, sumẹ o, ẹhio. Ọ ma o ghẹ hiọ ọmwa suọ ọmwa o, na na dee. Lare do sumẹ o, ẹhio. La sumẹ o, ẹhio. Lare do sumẹ o, ẹhio. Ẹhio ọmwa suọ ọmwa o, na na dee.